Ayambia mana sana nchena marieta ne Charles Rutamuguje ko NC79 gondo mun bichai igo na chiraiga na bari miya batura to address igoro ye chai to bata maskania manno gija sabatere kita bari chorete tua nyora manan ba to menta siringi bere asikire kiro ito yuwansa kori ko muti nyonde gira maskania maya na nande tua mente tiwesa na tua kiro mohona tua beke no boyo mbatwa lakini dai sege ndege ya kiro bono iga kia rentre eso sobe asikitu bali bari baito bansi ko kiro chikire cho ba ko runa moisture content to ko wekire yemo keregunia egente kina kia rentre liberera mono batere gitambara to kieti ko torangere muna intwa barai na abana barai bande bara batotebi na inkiye ko runa moisture content egere ende ba kerendete after bat menderi siringi bere ekero ko wekire yemo ebwate 26 shillings nande omanya ko rwo mendo siringi bere ehindo no boibare ente tari besa ba mente tabari so I'm addressing ya abatere gitaba mono board member oyore vice chairman asikajitie Mr. Mweno omweno cheborongo tebia aba basi baito isi factory ya Sony 11 ototebi na moisture content ninki ekia kurukare ntwanya kugendo kuru moisture content oboibio bwachire bona bakarani baro bakora eba ko uraba nimi chikiro nyongo itanibere egende intoge chirimono tuataka kumanyana inkige koruko moisture content ekiagera kurumagega kendingi akabeiro nane tuakalire kibesa ngaki tualire isiringi komia se bonus mesecho etobwa itoigwete bobe nane bansiro gotoura yande gento kende ngote Mr. Mweno totage totene na imara muna a board member totenete otige kokoroski segi ase ki factory jine ege kogera ki factory nchiro jibwate kisegi ase ki boardroom bako munebirogo ayetenango boronge muna a board member oro sio muremba sia baterekita batige kurwanire birogo bari ndomore ekina kina tebirenga etuataka kumanyana what is moisture content ya ko urumuremba kikira yamo kavito itumbe kurugare igonda ande factory ya itumbe yere na Nyamache have been a chairman here buying center for over 30 years. Normally egento ekeba renta ba director namba bugate egento yokura bantu moisture content tangi bari kurangiria bantu bonse Nyamache baba address to igwana ne kiare chaine yaitu echa teria ba director omanye te bono kogera bari cha yaitegende magere tonande ye 3 quarters yansiri kogendo 2 igolirie cha ye kiro eria kabere uniform kenyengiba to amanye konyo to kari kuri go 26 abandi bakari go 30 shillings egente kyo ndi ba kebeka wal to mayitina egento kyo kage ko diva ne bonus taichibesa cyumutienyi tigabache barore egente kiese bakorira kibesa cyumutienyi batoye muna factory kine kiko karagendo gikitoye na Mr. Mweno turangiri Nyamache tokoeterie minute yo omai kwenye effect wansa kona jabari to kuna ja kibesa ekiro jabari without the authority magana yitu arangira si 141 yes igo tokumetie trono go jana asenge gitwange kya yabesa ko igo totagete management ye factory na directors bai karanse barangire ba committee turuli chief turangiria abanyene eko re cyane yabari aba director mbako kendo na management batake ko beke jaye na nibo yabo nibo ne yeto kabaranje bwango iga Mr. Mweno turangeri tokweteria onye tokogweteria onye tokokani ukuna kwani